Mwancho murigeria ogetembe television gokwariga nanda somoroberio we ebiegwa abiaito ase television ya obwanchete ya getembe television igotore ime ya kitutu chache north ase twachira asakuru kungara gogo ebono twamurigiri sana mugakoya matuka mange twamurigiri kenge twamunyabire ero twatwarire ciuko komoretera atoretere ekegwa kiaye akoruko mugaka okando inyure nero koreterete matera amange kengima ase miaka ya etire ngotwaro mugano yenga na kinya samo etekegwe keiga nande ngaiya ikeire ngaiya chiete gochia togenda monaye 19 toba omwango koragi bwana yatakorengeti ekiagera ara kobeka asobo kongo anchumo ligereri nainde yogetembe television ko Rwanda onsi asoligereti ko rwa television yawe marogobe yabone gasumurubiryo okurukunga ebiegwa okando no arega igamo naintwe igega tole na kumanyitanga ni tole igega asakorukunga ragogo lia tirimba bona tiangu turara manyanga naki okando na kiakorukwa marietae alinya sae amo senate andata tebega iga na kiakorukwa sublocation kieye village kieye kuchakirabu na ndato tayi na kiasomete bia mono na kyo kwa marieta omwaka nje mona liba asa iba kwangire muralia yo italia nenkoro kwanga Vic Zablon Migiro Vic Vic Zablon Migiro rieta rio sani nkoro ngokando okando aigwari rusa kandelia roteria mopira na gake mopira sana akando ke Simba igo teria ke usino okando Simba ko se Lion ndiko iborutu nya iborutu 1970 aigangai aigaria trimba kejikaria trimba mega location yes ya kitutu chache north aso mojumbe okuchumba kokubona kurunga cha Yafet Nyakundi yo musaye mo jensi bia mono ine mwaka Vic tuabeire to koigwa mangana o matuka mange matero gwaterire mono ndikwa manyanga no bwateke gweke kigote kera koigwa nale kubwatia abantu bandike kubye bituma sana ro influenced sana mo catholic Bernard Michemo agante ngota kwereita kana ko mobwati kuchesa kagenda kuchi akachaka ngiri gita kachaka mero mwaka 1987 in the form 2 87 kachaka kamanye gita ekana maita akangira ndede coding nerong en tangan ye kwa geta bugirtin hemo nkabugio reritim ntaracha kapwa yani kwabira ndeto sabu kwabira ntu amenyo kamutu wake ngaigwa soma ndi gwachage to soma chakerekera asie bako gendra kwendra ngasoma de ko nasari go standard 7 es ko kungara go primary school ragogo yes hisemwaro yes heka itutunga kora sebi 1982 yes area standard 7 then jana ngo maka kana Cairo 1983 Cairo back to standard 6 84 kana standard 7 85 84 system inga kora 1985 ino bajanga ni mo into batanga 85 onde grasi sato into batanga ni dia 16 ngaeta 85 nga 1966 secondary ko mwana yo secondary school kutoka mkomo ndo rale yes ngakara ngasoma 1985 86 87 ngatati ngachaka ngajiko kora go chaka school ita okay abaibuli baombara abaibuli bana ko payo ba kutaka mwangina ga chete inderi tukerimo akambia akagenda akagenda gatama kurika no mwakore konteje akandika inanya kora akanda pia gatama agantika sa urtukerimo umusaka akandenda ka ngibintare ko ngime tipsa mavera chombe bagda akandwa ndagankini
Ayo mutangi mino. nje ndo mwana osaba se nyumba ya gatatu. Wow. Omusabu ati ke nyumba zatu. Okay. But agankini ngite mbe go tunkuruara ngo chese residendo reswa baba sio kama wa mama. Wana ngaje kine wong kaende school bulan akwate jaganti 79 in the nursery. 1918 sana wali kwanda tu mwana rengi. Okay. Now ngwate banga wana naro ro kwegeretie egita agachaga koira okamubugerie rhythm ase kwaya yaye. Oyu mwaka kiore? Oyu na 1988. 1988. Na ilikuwa yecha kwegere gita. 87 katikati 88 na namanyite bia kabisa. Okay. Igoboneka no mwaki gita moko. Gita na wili myaka na ndasa nyinge Kenya. Gita mne soro ne rhythm. Ngwate gita bona kejo. Gita ni bwate bona. Tomo mwana gereta. Mwachire mwakore recording. Mwakore recording. Natoka recording itirio entangani pitirio twaje. Itirio. Amatero. Amate ye kwa ye ngao ye kanisa. Yes. Ndikwa chake kwa yao. Ya ne bono. Ya ne bono Calvary twaje 1993. Kegogi Calvary. Calvary kwa. 1980? 93. 1993. Na kimwanya chaka bono. Etu ngikuruwa se chikwa chinde chingari ragori baba kwaya. Yes. Kyotani kwaya to kabo to konya na. Anje ngai kasi kidengate yaya. Ngoja kana njia. Yes. Yes, tukaungana mane vijana getiga tukarosi kwaya. Mukarosi kwaya. Bwana ya. Ndi mwagenda studio bono kamwa agenda. Tu jakerta kuna ketri tukane studio motenya ngosita. Angosita. 1993 motenya sta. Koru Kisumu. To kare kodi kwene ntangani Kiswahili. Obotero kutangani. Album entangani. Entangani. Bag salama. Bag salama. To inyuli yangu. Bag salama, bag salama. Bag salama tuonane paradiso. Bag salama, bag salama. Bag salama tuonane paradiso. Nimekamilisha kazi ya Bwana Mungu. Nimekamilisha kazi ya Bwana Mungu. Nimetosheka sasa na mambo ya dunia. Nimetosheka sasa na mambo ya dunia. Sasa ninangojea kupumzika. Sasa ninangojea kupumzika. Oh, bag salama. Bag salama. Bag salama tuonane paradiso. By the way, kotero kuninko nyote sana. Mwaka kiwata wa 1993. 1993 motenyo star. Wow. Tuajite iti. Kotero kuna kiwa morenge producer yao. Producer no more chokete olengo mo lecho tura ayo kargasi lecho lakini nado no mo isangito. Akwate chubeza kata bono ebeka namo. Yes. Mbaire studio. Ekiragenda mwa producer kotero ke album ye. Abayete gose. In fact diga ka kotwala koni amwana ngumumusani. Kwala koni amoto chibeto to aji combat namo ndo iranerenke. Goto kabaso wa maso wa album njao nakate. Ai kaoneka. Nero ni aringe hit kusima. Kia wakonya. Pakse no agate ekanga kere nyumba ye ribati bati alingiro burari. Yes. Entanga pinere ya nyagachirite. Kwa sokire kotero. Kwa sokire kotero kwa album 1993 mutenyo star. Baki salama. Ngakingana kimwa oneti mokama ko na korengere. To kaonia eke 94. Omo me producer gete ega toigwa. Okay. Eko Balozi. Balozi. Osonga. Toigwa ya. Aga kaze tero tenga ebe kama njumo record te materani. Wow. Akabagora bona. Akatora bona ko twakana chibese ndito kama record. Ile ngaba kan 94. Atwakana chibese chiakara li atatu se 40,000 to
tukabagana mukabamo watera kwa mukakora mukamwe master kujaho ajikoni matera ine master eri entangani eri ya Baki Salama ngonye bwate eribono omware cyo inarwa yugate sanjo nero ndite studio lakini agacha casting akaoneri mu toma ega sira sire no bate kwa mbaka lero Chikwa bimba compact. Okay. Compact ya chimbata. No vega tase CD? CD ibado, sitra kudini as compact imbata. Okay. Ndega denji ko veka CD. Yes. Rua se compact renda CD. Wow. Kwa igure umugano baite ko tero ko iga Baki Salama no kwarenge hit talibo limo kwarenge hit enkongu sana ime ya gusinda boigo sekenye ngima kiagara no gotera kwarenge kwege Swahili na bakase YouTube channel ngo ko are YouTube channel yaye onye bayigorete komanya tole arafu subscribe omonyoro gotero kukuroro omonye no gotero kunero yiga composer yo gotera gotero kukwa Baki Salama emiaka ya 1993 1993 mbwato mwano yobo mbwato mwano yobo nanda arenge mutinyo star mwano yarenga alenge like 1 month ya mbarabia bamu abwateranete ase ogotero ko gutanga ni Baki Salama. Okay, asaba saja twale ingo murecho yo manyine. Yes. Kalimanti mochema banyazana ita kamurangeli. Oh, Paul. Aga kokule. Oyo kabira ku Zabron Oroche. Era na hali. Na hali nkangu chumu na hali rago chumu. Yes. Ina hali. Na bande na basfati tubalenga ba pongo baita mna bakungu ba. Na tuanga bakisana abantanga sitasa bayi. Okay. Now, album yekera manya sokia. Ntake tongire soro ngobugeti. Okay. Ngobugeti rhythm, ngobugeti bass. Mete mintemina bera ba tungu takabare ba manya na ki mwaka vika eke eukando. Kako toha mangana ya makoro. Ine mbara ba bugeti bita. Okay. Sauti ya kwanza, alto, tena, bass. Yes. Esoro gitatu akobi no mo sagita so so jukadno matado kunga Charles Ontune yaro ko Mosocho Fireband aita manga Mosocho Fireband Mosocho Fireband na ko gisoro. Yes. Ritim mbera mwako nyabwanga yaro kapugia matera manga sita. Yes. Ikari gocha mwenyenyekevu obyo sase kansemi. Yes. Pia matera hii kanisa. Okay. Ebezi itera ngokonya na twaringe bitana bya seitatu. Okay. Ko bibyange bya sana. Nije ko bigire bezi na tini kijana nke ko Richard. Ngaki kyabo tepesi. Wikarabona iga omwaka vika. Chalba milengo. Aye kyat azichi kiri saugata chikaba byabona kire 22 albums. Ejia sarasari gete isatu iga ko nganchaba buya sengi studio ntwara karete keri chega sarka kari tier ntara ngambire senga ngakete. Yes. Lakini ejiro bikabisi chikomba chajiro. Yes. 22 volumes. Otera kwa latest ngolo. Latest bono kwa latest lakini koli kwa bwango linda kino kwa nyuma pi. Yes, na kwa kongo kolinga nasike uwe akekuba tukuneli yango nasike uwe akekuba ayo yo mito ansingo etabire ayenyora ansingo etabire ayenyora ekeningo etake ayenyora ekeningo etake inyora enegesicha okode ngolinga. Yes. One more chance. Agita tane itire ebibe ayo sabire tata ayo nyabere ongeri bageri mo naende ole mere moya kinda moyo ayo sudara se album yoma latest yeah bono ndi wagete album yoma ya emiaka ya 2017-16 andau kwa rurintu ana kogenda emwatiga
etu ajitibone ribono chi umutandao yache gusarika so boyo kabucha so mutandao ono uchikozo sitio nyoropo konya chaso emilioni moino toka komo ya kala kinere kinisino otole ande to kararonga ababale ronga kibakore record kibakora ta roding abakora intubusa ono teto mokerigo ninjende kori infected so okay tende kori formia enye kabisa now chi video njiro i video njiro enye bole mukinereri entangani 14 erengan nago sabire tata yondaen hati ababisabane semenyete kagya babisana inoro visit entangani ngo shudeti umuntu nzureti no mu ngeta usunga ko Monica nyaribo Monica nyaribo nigas inero yirte entangani kabisa okay ya kabere ni mwalimu naro kunga Tom during the producer ya songusia okay Tom nyang ya kabere bono nere pak salama nere yakatatu nere yakabere obe yakabere yakatatu nere yina gotebia one more chance one more chance ni video yakatatu ya kane bono ni yomo kunga tigarabia tarano ndawaigo folio munere ntanga ninche ya soira bado moto inkyo tararenga likonye beka chibicha eri ntanga ni kapisa eri back salam inebeke chibicha nebeke chibicha eri ntanga ni kapisa ntanga ni kabisa okay inebeke chibicha neri tarabe ku chibicha eri orenga rati chinyinge sana chitara yemo nchenko kwa chance ya yamo ngana ki getega ki yar ko be ko bicha na bana ko igubya angecho la kene mono volume 7 nero ningi sana volume 7 egechuri kale rusege chuni kia kale rusege chuni kale soria oyo minto manye ko rusege chuni kale soria yo mino inero lakini eri chwanzi bine jingi sana nande chinchao na tuwe omwanchia omoligereri ogetembe television kurwanda onsia soligerereti nensementangani omorobeli yokoro kunga ebyegwa byeito nonyina iga no bwatekegwa kirinya saya koire ase asobo mabwao kirinya saya koire nande bukwe gotebanga kirinya saya koire ogakorera emeremo wira na tole toirane togendere no mugano bwo mwaka Vic Okando. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abao